Ia, e toe faafeiloai atu i le faafofoga mai o le tatou atunuu lenei foi vaega o le aso. O le faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame o le 2AP ma le Palemia. Ia, o le feiloaiga masani lava a le siufofoga o Samoa le 2AP ma le Taitai Tausi, ia, po o le Afioga foi i le Alii Palemia o le tatou Malo. Ia, aua e tele lava ma anoanoai ia nai fesili foi ma mataupu e ao lava ona tulituliloa ai se finagalo o le Taitai o le Malo. Talofa, malo le soifua i lau Afioga. Ia, faatalofa atu foi i le faafogafoga mai a le tatou atunuu i tatou talanoaga masani o mataupu o lo o faatino e le tatou Malo. Malo faafetai. Ia se i ta amata mai ia la i le Koviti. Aua o lea e matau atu i tala mai le Pasefika, ia ua silia i le 1000 tagata o Fiti ua aafia, 121 ia new cases ia na maua i lenei foi vaiaso. Ia a o lea ua alu le tatou tuiga lona lua, o a mai le tatou tuiga? Ua toe fai lou tui lona lua lau Afioga? Masalo e taua le faatalanoaga lenei e faifai pea. E taua foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu i lipoti ia e avatu e tatou Komiti o le Koviti. E tele lava ia mafaufauga lelei e maua mai ai i ina, aemaise le tulaga o le tapena o tatou ina ia saogalemu pea Samoa. Tasi lena galuega maoae o lo o faatino nei e le tatou Malo, puipuiga o le tatou atunuu mai le ulufale mai totonu o le faamai lenei ma pisi ai le tatou atunuu. O se tatau ona ou faapea o se tasi lea polokalame maoae o lo o faatino nei. Puipuia o Samoa lea ua tatou faafogafoga ua lavea tele Fiti, ia Niu Sila, Ausetalia, o nuu pito lata mai lea. E tatau ona faapea ua leva ona tatau ona maua tatou. Ia, o le malosi lava foi o le mataalia ma faaeteetega o tatou foi puipuiga o lo o faatino e le tatou Komiti o le Koviti, aemaise ia fomai, le alii pule o le falemai, ia ma ona uso a fomai i le faatinoina o puipuiga ia. O le mea e taua i le matau atu lea i Fiti, ia aemaise atunuu, e muamua lava le sitepu muamua le mamai, sitepu lona lua o le alu loa i le faasologa oki. Muamua mai, lua alu loa le faasologa oti. Ae o le itu la e faataua, o le mea lea na tupu i Fiti i lau tau faalogologo atu, ua pisia, o le pisia lea ua sosolo nei, e afua mai ia i latou ia e a foi e vaavaaia ia fale e nofoesea. E manatua foi, na taulavea ai tatou i le isi taimi, o le sue atu ua o le au ia le aufaigaluega, ua fai pele ma tagata ia e tuuesea. A o lona uiga la, e le gata afai o le faletalimalo, ia matua tight lava le puipuiga o le talanoa po o le feiloai atu, e aofia ai ma isi foi e sneak in, tagata ia e o atu faalilolilo i totonu. O ituaiga mea ia e tatau ona matua vaai malosi i ai ia taofia se fesootaiga e fai ma i latou o nofo puipuia ma e o lo o faia le galuega o le leoleoina o latou. Ia po o nisi foi o atu e avatu ni meaai. O itu tetele na aua o le tulaga lea na aafia ai Fiti i lau faalogo atu, e pei ua pisia latou ia e galulue i fale nofo vaavaaia. Ia alu atu loa le isi e kua ua lavea. Ia alu atu loa le pipisi. Aemaise la o tulaga i nuu i tua. Ia alu atu loa le tagata lea alu pe alu inu latou ava aua o le tele ia o le mea lena lea e tupu i Fiti. O le o le inu o le o le potopoto loa sii mai le tago ava ia inu loa, tasi lava le ipu ava e inu ai. E le gata i lena, o mo mea o faigalotu, o i taaloga, ia o le feasiasi solo i aiga. O le mea lena o lea e taua tele ai. E tatau lava ona fai ma tatou faalogologo, aua o le faalogologo i mea o la e tutupu i isi atunuu, e atili malu ai le puipuiga o tatou. Ia ma iloa ai atili le mea e tatau ona fai. A o le tulaga ia i le tui faalua, ia o lea ua alu le tuiga faalua. O au la, ia ona o le pisi, e lea na logo mai au, o te alu atu ia taeao. E tele lava foi nai tuatuagia, ia e le faapea e tau o le Malo le tumau, faaauau. Ia ona faapea lea e le omai ai tagata. Ia o lea o lea ua toeitiiti ta le lima, ua agai atu i le lima. Ia a o lea e faagasolo mai lava ia galuega fai. E le o ni aga la au, a o mea o lo o toai mai ai tagata e mananao ai, ia e tatau lava ona tali ia talosaga foi e omai tagata i mea e tatau ona fai mo latou. E faatino ai le agaga o le Malo lenei, Minisita uma ma galulue faataulelei. Malo, faafetai saunoa. Ia, se i ta see mai la, aua o lea lava e faaauau lava ia galuega tetele ma atinae a le tatou Malo. Nei foi vaiaso e lua galuega sa tatalaina i le vaiaso nei. Ia, ae ua uma foi galuega, ae fai mai foi manatu o isi, tautala galuega a le faigamalo. Ia, a la e fai mai isi, tau faauma galuega aua ua uma le tou taimi. O le a sou finagalo? E le i uma se matou taimi. E le i taitai uma se matou taimi, o la e alu lava le... O tagata na e le o malamalama i mea o ala o mea. E oo mai i le taimi lenei, e le o iloa po o ai le Malo. O le tulaga sao lena. A le mea foi lena o lea e taumafai mai ai le faamasinoga latou i faamasinoga ia e fai nei. E oo mai lava i le taimi lenei e le iloa po o ai e sili. E ui lava o lea ua taoto le iuga a le faamasinoga, ua tutusa matou 20 20 20, ae pau le eseesega faatoa faaaoga le tamaitai lea pe a uma ia Faamasinoga. Faamasinoga o fai nei. Ia manatua la o le iuga, o le iuga apili. O lona uiga e fai loa le iuga, ua uma. Ia lea foi ua ua toe taumafai foi ia le ulugalii foi lele. Le ulugalii lea mai e mai se mea i Kalaku o Faleolo. O le ulugalii lena, ua vaavaai vale lava, sina tamai mea oso. Aua foi e tau fai loia uma. E le popole la i se tau. Aua o la e fai fua lava laua mea. Po o le a lava le leaga o le Malo lenei, tuu ai pea. E le o toe kea foi i le iuga o la gaoioiga ia e fai. Aemaise lava lea na ona faaoso lava o le la vaega oso, faaoso oso, faaoso oso. A o lea foi ua uma ona saunoa le Sao Faapito, e le toe manao lava i ni tulaga o ni fofo faale-atunuu. E le toe manao lava i ni fofo faaleaganuu, na o le pau lava po o le faakerisiano, pau lava le fofo lea e manao i ai, o lea o le faamasinoga. I se manatu e sau i se matai maualuga o se afioaga. A, ia, e a foi, e tutupu ai manatu. E tutupu ai manatu. A o galuega ia, e le mafai ona taofia. E manatua foi o le isi lea, o isi ia afioga a le Atua, o le tatou olaga. Ia e nofo tapena i taimi uma, tapena i taimi uma. Aua o le alii, aua o le oki e sau faatagata o le po. Ia, afai la e sau le oki, o lea la e la e te tapena mo lou agai atu i le ola e faavavau. E faapena la le tagata tapenapena e tua lelei. E tua lelei le nofo tapenapena. Ma o mea na tagata malamalama e fai. O le tapena lelei o le faagasologa o le Malo. O lea la e nonofo matou i se tulaga foi lea le tumau. A lea e totogi matou. E le pei la matou o latou. Na o le pau lava le mea o le saofai ma tapa le totogi, a matou lea e galulue lava. Galulue lava i taimi uma. Mea na e eseese ai le tagata galue ma le tagata e aiafu. O le isi tagata aiafu, e pei aua ne i faia se galuega na o le nofonofo lava ma faalue i nofoa. Ma maua le seleni. Ma maua le seleni. A le tali atu la aua e pei ona ou vaai atu, o le perception atoa lena a le vaega lea. Na o le omai lava faamalumalu, faamamalu. Lea foi ou te faalogo atu lava i lauga e pei e manatu foi lele o le o i tua e faatino galuega ua le mamalu ai le tofi. E a foi, o le mea o le tofi o le tagata e sau e fia taitai, auauna, e fia taitai, auauna i le atunuu. Ae le o lou fia taitai na e sau lea e faaluelue i nofoa ia ma tilotilo atu i tagata e omai auauna ia te oe. O le mea a le tagata e fia taitai, ia matua mu maka e alu e vaai mea ia ma taamilo i le atunuu e vaai a latou atinae ma mea e tatau ona fai. Ia, e eseese la matou manatu, matou lava lena manatu. Le mafuaaga e ala ai ona tele ia matou foi galuega e fai. Ae manatua foi la, e 24 tausaga ma faatasi ma Fiame i totonu o le Kapeneta. Ma tilotilo mai i faataitaiga ia e fai. E le umi se taimi o Laauli, aua e le gata ina fou mai i le Kapeneta, ae le i umi foi sona taimi i le Kapeneta. Vagana le taimi sa Sui Fofoga Fetalai ai ma Fofoga Fetalai, ia, e vaapiapi lava lana vaai i ina. Na o le tasi le Matagaluega. Ae saofai loa i totonu o le Kapeneta, ua lautele lau vaai. Galuega lelei uma la e fai, la e malamalama lelei i ai ia le Sao Faapito. Totonu foi o le Kapeneta, e leai lava ni faaiuga matou te faia faufau e faaleaga ai se isi. Aua ana i ai ni mea e leaga, e tatau la ona tau mai e latou. O a la ni mea leaga na fai i totonu i i. O le tulaga lena, aua o le taimi e fai mai ai, sa o lea e leaga Tuilaepa e a ma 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 a. Ia o lona uiga, e leaga uma foi la ma latou. Ae le mafai ona tautala mai i se mea leaga sa fai, aua e le se mea leaga sa fai. Aua a tau mai loa la sa i ai se mea leaga, o fea la na nofonofo ai ae le fai mai e leaga. A o lea sa nofo i lou kūkaukau. O le mea la lena, e lelei ona faautauta lelei i le soona saunoa i se mea leaga e ona faasino mai lea ia te au. Aua o lea sa nofonofo i lou tu taumatau i totonu o le Kapeneta. E tatau la ona iloa ma tautala ai po o le a la se mea leaga na ou faia. E iloa ai lou pulepule kuku, ua talanoa soo ai. E tau mai e ia po o le a la se mea leaga na fai. Aua afai o se mea leaga na ou faia, e lavelave ai foi la ma ia. Ia ma latou uma ma le alii lea o Laauli. Ia o le tulaga lena e tali atu ai, o galuega ia e tatau ona fai e le tuua. Ma le isi mea, o galuega nei o lea e ola ai ia tagata o le atunuu. O le a le kamupani o lo o aafia ai, la e faigaluega ai tagata e toatele ma maua ai latou tupe. La e ola ai faletupe, le faletupe lea o le Samoa Commercial Bank, lea e fesoasoani tele i le latou vaega. La e ola ai faletupe nei, galuega nei, la e ola ai lea kamupani, lea kamupani ma lea kamupani, Aliki Construction. Ia, ia ma le anoano o mau construction companies. O lea e ola i galuega nei e fai e le Malo. Ma o le taimi e le faia ai, o le a la le mea tupu? E tatau loa ona faateatea tagata faigaluega. Mea la na e leaga ai le mea o le talanoa i mataupu maotua ae le o tilotilo i itu lelei. Malo. Lau Afioga, a na faapea la e malilie le vaega lea i le itu lea i le i lo outou finagalo e fai faaleaganuu, fai faatamalii la outou faaiuga, se manu faapenei, aua o la ua faitio i le le maua ni totogi, manu faapenei ua maua ni o latou Ua leva ona fono le fono ma pasia le Tala o le Tupe. A o le fesili, o ai na fai atu e, ai na mafua ai na le mafai ona faatautoo? O ai na mafua ai ona le fono le fono? O ai na mafua ai ona le faia ni totogi? Ia o latou i le latou le talia masalosalo vale i le faaiuga a le Komesina o Faiga Palota. Na o fua lea toso mai le ave le mataupu i o i le Faamasinoga, lea ua tele ai nei mau gaosa ua tutupu. Ae le o se matou manao lea. A o le mea ou te ofo ai, o le popoto e fafau tala, e uma ane pei o matou lea na amata mea. A o latou lea sa amata mea i le naunau lava e fia malo i le taumafai lava e aveese le ia tamaitai lea ua 26, 26, 26. Ae ana faapea e sau le faaiuga o le faiga palota, o le tinā lea faipule e alu ia latou, latou te le avea. Latou te le avea. A ua ala ona ave, leaga ua sau le tinā, lea e pito toatele latou, toatele palota, ae lea e sau i inei. O lea e sau le HRPP. O le proof lena, o le faamaoniga lena o nei faiga e fai nei, e le o ni faiga e mama le agaga, e eleelea le agaga lea sa faatino ai. I le mea lea o le naunau i le i'a, naunau i le i'a. Ae o le ua tele upu e alu i nei mea. Ae ala foi ona ou tali atu, leaga lea e aumai pea, aumai pea, a o la e lavea i le ituaiga talitonuga foi lea aikila, se tusa pe a, fai pea pepelo, fai pea pepelo, fai pea pepelo, e iu lava ina talitonu ai tagata. E lea foi la e le mafai ona matou nofonofo, a laga mai lava, tali, laga mai, faamalamalama. A o le mafuaaga o nei mea uma ua faapea ai, ona o le nonofo fua i le masalosalo ma ave le mataupu i le faaiuga a le Komesina o Faamasinoga i Komesina o Faiga Palota, nofo fua ma molia i o i le Faamasinoga. Aua o le iuga e fai, na ona tau mai lava fono loa ma le Palemene, e uma, faatino uma loa mea. Ae na ou iloa le mea na ala ai ona musu, oi, na mao e ave, ia aua ne i fono le Palemene, ina ne i te i ua fono le Palemene, ae sau e toe faataape e fai faiga palota. O lona uiga la, ona ua le maua se tasi e tatau ona avea ma tagata e fulisia ia, le upu lena fulisia. Taua ia o le upu lea fulisia. O lona uiga la, o le fulisia, o le 27. E tatau ona maua se 27. Ia, lea kai 26, 26. O le ala lena lea na naunau ai, aua le ave i o, ae ave loa i le faamasinoga. Lea ua tapa i le faamasinoga pe i ai se mea e fesoasoani mai ai le faamasinoga. Ia, lea la na fai le iuga muamua. E na o le 5 tina, ona 26 ai loa le 25 matou, apili loa matou. E sau loa le iuga lea ua tutusa. Ia lea la foi ua aumai le vaega lua o le iuga. Ia, se i uma ia faamasinoga. Lea e faagasolo nei. Ia ma ni faiga palota e mulimuli mai ai. O lea e sau i totonu o le iuga a le faamasinoga apili. Ma a sau loa le faaiuga a le faamasinoga apili, ua uma i ina, ua uma pisupo. Ua gata. Ioe, ua gata. A o lea foi la ua toe o e toe talosaga. Le mea lea foi lele, taumafai lava, taumafai lava, taumafai lava. Ua leai lava se tilotilo ifo, o Samoa lenei. La saga fai a fea? Ia o le tulaga lena. Ae faalogo atu so o se taimi e oso ai le la vaega, e tuuai uma mai lava i i ia faaletonu. A o latou, se leaga tagata e popoto tele ia ma lafolafo mai upu faatamaiti. Ua fia nonofo ua le masani ai, ua tatau ona o ese. O lea e faatali matou i faaiuga ia o le faamasinoga faatinoga. A le tulaga lena e, ia ma se i tuu pea le avanoa i le faamasinoga se i faifai malu, faifai malie le latou galuega. Malo faafetai saunoa, ua manino foi la lea mataupu. Ia, lau Afioga, ua faitioina lava foi le Tala o le Tupe. Fai mai nisi, po o fea mea e sau ai nei tupe o lea ua leva ona tapuni isi galuega i le taimi o le Koviti. Ae fai mai foi la le itu la i o, faapea mai, e na o le Palemene lava e pasiaina le Tala o le Tupe. E mafai ona e saunoa faamanino le vaega lea lau Afioga? Manatua foi la le tala lea na ou fai atua. E faapena mo mea o malo magafagafa. E le nofonofo E tapena le Tala o le Tupe faaleoleo. E le mafai ona nofonofoai ia le faigamalo lenei. E tapena, ma o la e iloa lelei lava e Fiame ma latou uma. O le faigamalo lenei e tapenapena i taimi uma. E aua ne i, lea foi ua silafia, na ona oo mai lava, ia ua fia ea mo mea o faalavelave matuia o feagai ma le HRPP. Osofaia e Ofa. Tiga le maoae o ngā mea o se taimi muamua lea, osofaia e Valelia. Ia faasolosolo mai ai ia Evani. E le o ni faalavelave laiti ngā faalavelave. Oso mai le tsunami. Ia oso mai le faamai. Ua fia? Ua tele. Ae na ona oso mai lava, ia liliu atu le faigamalo le HRPP faatino galuega mo le fofoina o faafitauli. E magafagafa tapenapena i taimi uma. Lea foi la na avatu lau tala i le posiposiga o tatou seleni ma le fuafuaga tatau o le a foi o tatou tupe faaalu. Ia, aemaise o le tulaga foi fesoasoani lea e liligi mai pea e malo mai fafo, aemaise amata mai lava i le Koviti, sau i le oi amata mai i le a foi misela, soo mai ma le Koviti. Ma aumai lava ma faagasolo mai, aua e aumai i le Matagaluega o Tupe aumai i totonu o le Malo ona ave ai loa lea i o i le Palemene ma faatulaga mai. Le gata i lena, a o seleni foi ia e a foi e taavili i totonu o le tatou tamaoaiga i tupe foi e lafo mai e aiga mai fafo. I inei e i ai le mea e igoa o le multiplier effect. Multiplier effect. Masalo e le i faalogo i ai le vaega lea. I le mea e igoa o le multiplier effect. It's an economic term. For every dollar mo le kālā e sau, e ono faateleina i le 10 kālā. Ona o lea e aumai taavili i totonu ma toe faafaigaluega, ma toe faafaigaluega, ma toe faafaigaluega. I le sau foi lele i totonu, avatu i o i le faletupe, sau le isi loan mai, ave fai ai lana atinae, faaalu i isi tagata, toe omai toe teu i totonu o le faletupe, toe lend atu i le faletupe i isi, toe omai toe toe a foi, toe faatino. Le mea la lena e igoa o le multiplier effect. Tusa ua faateteleina le kālā e tasi. A oo loa ina faatino le kālā lea e tasi ma faataavili i totonu o le Malo, ia po o le po o le oo lava i le 10 le multiplier effect. Tasi le kālā e fanau mai ai isi kālā e 9. Le mea la lena e le o malamalama i ai ia tagata foi ia leaga o mataupu nei o mataupu tau tupe ma mataupu tau atinae, economics and financial concepts in relation to the development of Samoa. O le tulaga la lena e fai sina maotua. A lea ou te taumafai i se gagana e faafaigofie ai ia mea nei, you know, a lot of the things that we do in government follow from economic concepts of development mo le atinae o Samoa. Le mea la lena e a talanoa atu matou nei, a lea e malamalama i mea ia ma talanoa atu ai. Aemaise le anoano o mea o faaletonu na sau le Malo i totonu, aemaise la au nei na i ai lava i le amataga ina ua matou omai i totonu i le 82, ona tuu loa lea e Tofilau au i i e galue ai i le Matagaluega o Tupe ma le Matagaluega o Tamaoaiga i lalo ifo o lau vaaiga. A o lea foi sa ou galue ai i Matagaluega ia e lua i le taimi sa ou avea ai ma auauna. A, ia o lea la e matou talanoa ai i mataupu ua matou masani ai, ua ou masani ai. A, mai le tulaga foi lea o le galue faa-public servant, ia agai mai i le tulaga o le galue faa-Minisita, agai mai i le tulaga o le galue faa-Palemia. A, le ala lena e a foi a matou talanoa i mataupu ia, e leaga o mataupu ia e lavea i mea o policies a le Malo. O lea foi la e ua tulai mai nei le tatou public service, a, o le matua faatumulia o le top echelon, a, le top echelon o le management of government, o mo mea o lauia uma, ia CEOs o le Malo. Le ala lena a tapa atu loa au ma le Kapeneta e tapena mai le Tala o le Tupe, e pei lava o le emo o le maka le le a foi le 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 aumai o mea uma ia e aofia ai ma ma mea la ia o fesoasoani mai fafo, aemaise foi la le system fou lea e faamaumau ai mo mea o faatau a lea la e tele foi le latou sao. E manatua foi e i ai lava pisinisi e le tau sao maia latou faatau e maua ai le latou tupe maua e maua ai le totogiina o le lafoga. A, ia lea la e a foi ua fanau mai i ia nisi fuafuaga na faataoto mai. Ae le o ni fuafuaga e faigofie, e tagia foi e le aufaipisinisi. Ia manatua foi o le aufaipisinisi lava ia e pau i ai le tele o le tupe maua a le Malo i a latou lafoga. A, ia, e i ai foi le taimi e alu alu foi tau alo le faipisinisi ma le aumai atoatoa ia le tau o ana faatau. A, ae pei la o le system fou la lea na fai, e fai sina taugata, a o lea foi la ua i ai le fuafuaga e toe fai sina faamama-avega. O le tulaga la lena, ou te ofo i tagata latou te faitioina se Malo magafagafa, o lea e tapena le Tala o le Tupe mo le faaaogaina i le taimi e tatau ai. Lea la ua tatou agai atu i le faaiuga o le masina nei, e tatau lava la ona tapena aua o lo o i ai ia aiaiga i le Faavae faapea foi ma Tulafono o Mea Tau Tupe e tua i ai le Malo pe a oo atu i ai e le i mafai ona fono le Palemene, e faaaoga loa aiaiga ia o le Faavae mo le faaaluina, faafoega o le tamaoaiga, ia aua ne i i ai se mea faaletonu. Ae faavae uma la mea na i le Tala o le Tupe ua uma ona tapena. E tusa la pe le i pasia, ae faavae lava i luga o le Tala o le Tupe ua uma ona tapena i luga o le tulaga o le o le a foi o le o le fai ma le faaeteete. Ma o le tulaga la lena e mafai ai ona faaauau pea faamasinoga latou, ae faagaoioi lava le Malo i lalo o aiaiga ua taoto pe afai e le pasia se Tala o le Tupe pe le fonoa foi le Palemene. Ou te faamanino atu le vaega lena i se taimi i luma. E leai se mea e tatau ai ona soona panic, soona polevale. O lea e i ai aiaiga na faataoto mai i le Faavae i le tulaga matuia e oo i ai Samoa, o le faatoa oo lea o tatou i se mea faapea. E talu ai le manao, manao e le i'a. O le vaega lea la latou te le iloa le mea lea o le a tupu. I le mea o le, a le igoa o le upu foi lea, faatalua, faatalua, po o le faatalutalua. Le mea lava lenei o le finau mai lava e tiga ona vaai atu e a foi, e le faavaea ae fai pea, fai pea, fai pea. Mo le finau vale. O le tulaga la lena, e i ai la se mea o lea ua uma ona tapena e tuaa ua lagomau mai i tiasa, latou na amata maia le finauina o le tatou Malo ina ia fai e Samoa lona Malo mai pulega a papalagi. Faasolo mai lava i nai toeaiina ia na faaaunuu ai fafo, Malietoa, Mataafa, lea sa faaaunuu ai fafo. Ia faasolo mai ia Tupua Tamasese lea na tagata valeina i mo mea o solo tetee foi lele e faasaga i papalagi. Ia, faasolosolo mai ai lava lea e tele foi le sao o toeaiina ia e tai pei o Taisi Nelson, e faasolo mai ia Malietoa Tanufile II, Tupua Tamasese Meaone, Mataafa Fiame Faumuina le lua, ia Tuimalealiifano. Ia, ma ma 160 o ponaoo, tupu ma ponaoo o le atunuu. Taitoatolu ea pe taitoafa ma isi itumalo uma o Samoa. Lea sa latou faaunuua ai mo le nuu ina ia maua e Samoa se Malo Tutoatasi. Lea la ua tu le Malo, le Malo o Samoa. O nisi lava la e toe finau mai, toe taumafai e foua le Malo. O lona uiga la, toe faafoi tatou i tua. O lea ua tulai mai Samoa mo Samoa. A o lea aumai isi manao e toe foua le Malo. Ia ma feoai solo ma mea o a foi o ie na e ma latou moa. Sa faasagatau ai le palagi. E le o ni papalagi nei e faia le Malo. Masalo a na toe soifua uma mai toeaiina ia, o le matua pepese fiafia i le Atua ua tini le faamoemoe lea ua faatino e Samoa lona Malo, tagata Samoa. A o le mea lea ou te tau vaai atu, pe taugai mai e isi Samoa ia isi Samoa, ia mai faatautee i le Malo, pei se Malo foi lele o o ni papalagi e tu atu, o matai Samoa ia. Lea faatoa lea faatoa matai uma le Palemene o Samoa. O le mea lea sa naunau i ai ia Tama Aiga ma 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 sui toe ulutaia mai itumalo uma o Samoa. E leai la se mea faapea foi lele, na o na o a foi, na o matou matua na faia le Malo ae le i i ai ni outou matua. Na i ai uma lava ia nuu uma o Samoa ma itumalo uma o Samoa i le faiga o le Malo o Samoa, ina ia pulea e Samoa Samoa. Ae le o le tulai mai o Samoa pulea le Malo lea ua lelei ua manaia le manaia auala ua lele ua felelei i lona ia vaalele, manaia nei fale. A lea ua toe feoai solo ma mea o mua, mua tasi o le mau. Ua pei o se Malo o Siamani ia e faia le Malo. O Samoa ia e faia le Malo. Ma o le anava lea a Samoa, Samoa mo Samoa. O le anava lena o le mau. Le mau o Samoa atoa. Lea na faaaunuu ai ia le toeaina o foi, faaaunuu ai ia Malietoa, faaaunuu ai ia Mataafa, faaaunuu ai ia Namulauulu, ia ma le toatele e na feoki ai i o i le atu Mariuana, Mariuana, oi Mariana. Mariana. Mariana ia ma i le i atunuu foi o le FSM. Lena lea sa tele ina faaunuu ai o isi na toe foi mai. A o isi lava na tuumalo, tuumalo ai o. Na o ai foi ma isi tagata o le matou nuu i Aofaga. Ma maliliu ai o. Ia o le tulaga lena o le Malo o Samoa lea ua tu. Lea ua tu. A o lea ua toe finau. A o le mo le mea o le faatauvaa ia o le mea e finau ai nei. Amataga o nei mea uma e finau i le sui o fua tamaitai. Pau lava lea o le mea lea na finau ai. E tatau ona, pe tatau ona 5, pe tatau ona 6. Sau muamua le iuga, 5, toe sau le iuga, lea ua toe, ua toe faasao mai le apili. Leai e 6. E se vaai i le faatauvaa o lenei mea. A lea ua alu alu alu, a ka faalogo atu, ua matou ua le fia o ese le vaega lea. Matou faalogo atu, e a foi, e mumusu, e usu le a foi le mea. E faapea mai ia le taitai o le FAST, e tou te fefefe e o e usu le fonu. A matou fefefe, o latou lea na fefefe e usu le fonu. Ia uma lelei mea ia ua fai mai ai le faamasinoga e fai. Se i uma lelei. E le o se matou aga la, a o le faaiuga lea ua faatino e le faamasinoga ona ua le mafai ona fai se iuga faa-Samoa. Faaleaganuu. Faaleaganuu i le va o au ma le taitai. ua manao e fai lava le iuga faapapalagi. Tatou o pea i le faamasinoga. Lea la e fai mai latou e tou te fefefe e usu le fono. O la foi fai mai nisi o le atunuu e fefefe ia le vaega la e toe foi i le atunuu e toe fai le faiga palota. O le mea tonu lava lena sili ona faigofie. E tuu pea i le atunuu. E le ua kei au ua gasea ai fua le faamasinoga. O la e tele a latou galuega. Ae musu e toe fai foi se gā mea. Ia taatia ia lena mea lea ua taoto le iuga a le faamasinoga. A o lea foi ua tapena ia le Malo. E a foi i se tulaga e uma ai le masina nei ina ia faaauau pea, faaauau pea le Malo ia aunoa ma se ma se faaletonu. Ia o talia ai le iuga a le faamasinoga na mafua ona o latou nei. E le o fua toso mai fua le faamasinoga. O la e tele galuega a le faamasinoga latou. Malo faafetai saunoa. O le isi mataupu, ia o lea foi la ua faapea mai ia le vaega le la, e solitulafono gaioiga na fai, o le loka o le fale fono, o le afio atu le Ao o le Malo, leai le Loia Sili. Ae ona o faatonuga a lau Afioga, ia ma le... Se i faatalia. E le faatonuina e au le Ao o le Malo. Aua o le tiute lena o le Ao o le Malo. A o lea na ou faamatala lelei atu, na valaau mai le Afioga i le Ao Mamalu ia maua ma Keono ma Fiame. Ou te alu atu la o la e talatalanoa mai laua i o. Ia na la lea na aumai manino ai le finagalo o le Ao o le Malo. E lana ia vaai, e le ona toe foi, fai le faiga palota, faigofie. Ia, ae e tetee ai Fiame. A lau la tala, aua e ave uma, ave lou manatu, avatu foi lou manatu. A o lou la manatu, o le mea e te finagalo i ai. Ia ona saunoa mai loa lea o le o le Ao o le Malo, ia matou omai ma talanoa i matou, a matou vaega na logo atu ai lea. Ia o sau a matou talanoa ma le matou vaega, logo le o matou ioeina lou finagalo. Leaga e auese ai Fiame. Ia fai loa le finagalo o le Ao o le Malo, ae alu foi, ae toe o foi toe ave faalavelave i le faaiuga a le Ao o le Malo. E le faatonuina e se isi se Ao o se Malo. O le Ao lava o le Malo ia, la e i ai le pule tutasi e fai ai lana faaiuga. Ma le faamaoniga o lena mea lea na valaau mai le Ao o le Malo aumai sao lana lana lona finagalo. Ua e vaai la i ai i le maoae o le mea ua toso i ai le matou mataupu ae fai lava i luma, manino. O sau ave le matou manatu, ave foi le manatu a tou ave foi le manatu o Fiame. Ia ona ae pule lava le Ao o le Malo i lana faaiuga. E mafai ona talitonuina le mea lea pe a tou fesili i le Tuiatua i nei tausaga e 10 sa sa o ai le Malo. Ia na fesili ai, na ou faatonuina se Tuiatua? E le i faatonuina. E i ai taimi e fesili mai ia te au po o le a sou sou taofi. Ia ona ave lava lea i ai o si au foi tuualalo, ae le, e le faia e au le iuga, o ia e faia le, ae sa tele ona faatonu e au se ao o se Malo. E le alu atu i lalo se faatonu, o le Ao o le Malo, o le Ao o le Malo. O ia e pule i lana ia faaiuga. E le mea tasi na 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 tupu ina ua fai le faamasinoga a le Tuiatua ma latou foi i le pule o le o le maota foi lea i o i o i Lufilufi. Pule ai ia. Ia, sau loa lea o le iuga, foi lea e a foi e le i fiafia i ai Lufilufi i le iuga. Ia pei la o finauga na na tupu mai i ina. Pei na tupu ai loa le toatamai o Lufilufi, aveese loa e Lufilufi le papa, le au papa, ai le le Tuiatua. Ia valaau mai lea ia te au, ia ou alu atu foi, o le a sau fautuaga. Ia, o lea la sa faasalalau aumai foi lea o lona finagalo, fai se komiti suesue. Ona toe valaau mai lea ou te alu atu ou toe alu atu i le isi aso. Ia faapea mai loa la po o le a sou manatu, o le a fai se faasalalauga talu ai lau fautuaga. O le a o le a toe aumai sona finagalo, tuu se komisi suesue na faapea e fai, ae na manao ai. Ia o lau tala i ai, e leai e le fetaui. E le tatau ona alu atu lena mea, leaga e tatau ona ou puipui foi i le mamalu o le Ofisa. Ae afai lava o le a lou finagalo ae alu sau faasalalauga faapena, e mafai lava ona alu faapea o lou lava finagalo, o lou lava finagalo. Ae e le fetaui le alu o se faasalalauga pe ua ou faatonu atua le Ao o le Malo. O le mea la lea i ai. Le loto fute ifo o le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, o le a faataatiaese le talosaga mo le faia o se komisi suesue. O le uiga ua ou taua atu ai mea ia, e sa tele ia te au ona ou faatonuina se Ao o le Malo. Se Ao o se Malo. E le talafeagai. A o le saunoaga la lea a Fiame, ua atagia ai i i le tele o le o le le faavaea o se taofi e faaali faapea. E atagia ai lava ia, e le atagia ai au. E atagia ai, e atagia ai lava ia i le fai o se saunoaga tuulafoai faapea. Lau Afioga, a lea la e pei e talitonu lava latou e aloaia le latou Malo lea sa faatauto i lalo o le faleie ona faapea ua le usitaia e latou le faaiuga a le Faamasinoga na fai i le Aso Sa ma le faavae i le 45 aso maea usu loa le fono a le Palemene. Le a sou finagalo? O le mataupu lena lea ua ave e afua ai le Faamasinoga. Ua la e manino i lalo o le Faavae, na o le Ao o le Malo na te faatautoina ia le Palemene. E se Palemia ia ma se Cabinet. A o le mea matautia lea, o le omai o se ulugalii e leai ni tofiga i totonu o le Malo, omai fai ia faatautaga. O le mea matautia lena, matua matautia. Ae ia na faapea e tapa ane i le Taitaifono o le EFKS e alu atu e faia le mea lea, atonu e tau talatuu mai. Ia aua o le tatou faavae foi lele, ia faavae i le Atua Samoa, o le sui o le Atua i le lalolagi. E ui lava ina le talafeagai, ae pei e tau feoloolo. Malo faafetai. Ia ma lau mataupu mulimuli, se o mo mea o pepa foi ia lea ua suesue nei po o ai ua alu toe eli mai lua, mea e taua e le revenue o lapisi puipuia. E manatua foi, sa ou tali atu ai i le mea lena, o lea e i ai i lalo o Tulafono a le Malo, Treasury Instructions ma Pulega Tau Tupe, lea e mafai ai a tele loa lapisi. Ia ma pepa foi ua le o toe moomia. E mafai loa i le 7 tausaga ona ave ave loa sunu. Ia, aemaise la pe a tele, e faigofie atu ona ave tanu. Ae manatua la, o mea na e sa ona alu atu se isi toe eli mai. Aua o le tele o mea nei, o la ua uma ona tuu tuu i totonu o faamaumauga teu masini, computerized. Lea la na i ai le faaiuga a le Kapeneta lea na fai i le 2011, amata mai ai ona ona tamau sii mai pepa faamaumauga ae tuu loa i teuteuga, tuu loa i totonu e ta e teu i totonu o masini computer. Lea la na amata mai ai i ina ia le vaega lea o aoga, ia, e aofia ai foi la ma le Ofisa o Aoga, aofia ma le Faamasinoga. A o le taimi lea o la e Minisita o Faamasinoga ia Fiame. Fiame, tele foi na fai foi le tatalaga o le tuuina i totonu o faamaumauga ia tumau i totonu o computers. Sa fesoasoani mai ai le Malo o Ausetalia i le faatupega, taimi o Patu. Ia, na ou alu atu foi la tatala ia le amataga o poloketi ia, o le sii maiga i totonu o pepa nei. Ona tuu loa lea i masini. A o le fesili la, o le a la le mea e fai i pepa ia? Ua le o toe moomia. E tatau loa ona ave e susunu, ave e tiai. Ma o faiga foi a le Malo, e a tuu pepa loa, ai tuu masini loa mea nei ua tamau, ia pe 3, 4 ia nofoaga eseese e teu ai. Aua e tasi lava si tamai mea e ta i ai mea nei. Ma teu ai. Ma teu ai. Ae alu le fia afe ma afe ma afe o pepa. Ia ona ave loa lea o pepa ia e tanu, ia aua ne i ia pala ifo ai lava. Ia pe ave foi i susunu, ia aua ne i oi ave i susunu, ia aua ne i tilotilo i ai se isi, aemaise o ni mea taua, a lea ua uma ona sii ma teumau i totonu o masini. A le mea la lena lea ua ou vaai atu, pei o lea ua o le vaega lea, ou te le iloa po o le vaega a le FAST, ou tau masalomia. A o lea la ua o tagata nei taeli mai luga. Ua ou le iloa po o le a le mea na taeli ai, po o le mea ave e kafo ai latou afi, po o le mea o la e masalosalo ai ua i ai ni mea ua Faalilolilo. Faalilolilo ua ave e le Malo e a foi e tanu. A o mea ua uma ona fai, lea foi sa matou i ai i totonu. I le taimi foi lena lea na aumai ai loa ia mea o computers ia fai ai loa ia fono a le Kapeneta ua le toe aumaia ni pepa, ia ma aumai foi le faamatalaga e agafili lea e Ofisa Sili. E na te faatautaia faauluulu i ai le Matagaluega. Ua fiu le mea lenei o le tele o pepa e ave e susunu, a, i le tele tele o pepa. A lea la, le a faaaoga loa ma ia masini, ia ona fai ai lea o matou aoga. Ia lea la, le mea foi lena a omai ia tagata i totonu, e vaai mai lava o tua computers e fai ai matou fono, a, ona ma ua sefe ai la ia le tau aumai o pepa. Ia la foi la e malamalama i ai Fiame. Ia ma Laauli. Aua e sau Laauli ua faaaoga mea ia. Ia, o le tulaga la lena, a ua ou le iloa la po o ai le sogasoga ua alu Toe eli. A o tau masalo lava, ai faapea po o i ai ni mea aoga o gagā. E faapena mo mea o tagata masalosalo. Pei o le masalosalo foi lele, o le tagata ia e masalosalo, o le tagata na soifua mai ai o fai ni mea piopio. La la e masalosalo i le isi tagata, e ono ia faia foi ni mea piipii faapea ua ou masani ai ia. E pei la o le ala lena lea e ala ai ona ona fai e tagata le mea lena faapea o i ai ni mea piopio. O lea la ua ou vaai atu, lea ua molia e Tulafono ia e le Matagaluega o le Customs. Tagata ia na o toe eli ae ia faamaumauga ia, se o ke ofo i le sogasoga o nei tagata. A ua uma ona tanu. A ua uma ona tanu palapala. A o lona uiga o la e mama nisi pepa. Ia ua ta le iloa. O le sogasoga foi lea ma le masalosalo, o lea ua tupu ai lava faalavelave nei i le Malo. Le masalosalo i le iuga a le Komesina. A le Komesina. Ua ala ai ona toe faaopoopo ia Tamaitai. Ia le tamaitai e toatasi. Ia lea la ua tupu ai le faalavelave ua faapeolaina ai le tatou tulaga o le ua i ai le Malo. Ona o le mea lea o le masalosalo. O le tulaga sao lena. Ae e le o se mea e popole ai. E le o se mea e popole ai leaga e leai lava ma ni uiga alualua o i ai i gaoioiga masani, aemaise o lea e i ai Tulafono o lea e faataga ai ia mea ia. O mo mea o faamatalaga foi lea e mafai ona faaleaoga ai i le uma ai o le 7 tausaga. Ua le toe manaomia. E ua le toe moomia. Ia, ae leai foi se mea e toe moomia leaga o lenei Tulafono ua leva. Ae le i faia la mea ia o le a foi o le tamau loa i totonu o masini. O masini ma keu maua ai. Ma le tulaga foi la lena, o le tulaga masani lava, ia fa ni fale eseese e teu ai o lo o i ai masini ia, teu maua ai. Afai e mu le isi fale, a la e a foi e sefe, e sefe pea ia faamaumauga. Ia, e sili atu la agaga i lo le mea lea o le i ai pea o pepa. E aua a mu loa le fale a o leai ma pepa ia, pe a o le penisini le pepa, mu uma. Malo, malo. O le ala i ai mo mea o auala eseese e puipui ai ia faamatalaga tusitusia a le tatou Malo. Malo faafetai saunoa i lau Afioga, faafetai tele foi mo le matou avanoa. Ia ua faafofoga le tatou atunuu le tatou polokalame o le 2AP ma le Palemia i lenei vaiaso, seia aulia le taimi masani i le vaiaso fou. Taimi nei, ia faasoifua ia.